Ураксина Рәсимә Миңлебулат ҡыҙы 1950 йылдың 19 октябрендә Дәүләкән районы Яңы-Япар ауылында тыуған. Ауылдарындағы башланғыс мәктәптә, артабан Өфөләге беренсе башҡорт мәктәп-интернатында белем ала. 1974 йылда Башҡорт дәүләт университетының филология факультетын тамамлағас, күп йылдар Сибай педагогия училищеһында һәм 1992-95 йылдарҙа Рәми Ғарипов исемендәге беренсе Башҡорт республика гимназия-интернатында уҡытыусы булып эшләй. Йәш быуынға белем һәм тәрбиә биреү өлкәһендәге тырыш хеҙмәте һәм алдынғы ҡаҙаныштары өсөн Рәсимә Миңлебулат ҡыҙы СССР-ҙың халыҡ мәғарифы отличнигы, БайССР мәктәбенең атҡаҙанған уҡытыусыһы тигән маҡтаулы исемдәргә лайыҡ була. Балалар фольклорын өйрәнеү менән эҙмә-эҙлекле шөғөлләнеп, тупланған фәнни мәғлүмәттәре нигеҙендә 1996 йылда Башҡорт балалар әҙәбиәте үҫешендә фольклорҙың роле тигән темаға диссертация яҡлап, Рәсимә Ураксина филология фәндәре кандидаты ғилми дәрәжәһе ала. 1995 йылдан Башҡорт дәүләт педагогия институтының педагогика һәм мәктәпкәсә белем биреү методикаһы кафедраһы доценты. 1996-2000 йылдарҙа Өфөләге 2-нсе педагогия колледжында директорҙың фән буйынса урынбаҫары, артабан бер ни тиклем ваҡыт республиканың Милли әҙәбиәт музейында бүлек етәксеһе була. 2002-2007 йылдарҙа Мәскәү ҡалаһында Щепкин исемендәге юғары театр училищеһында уҡыта. Рәсимә Ураксина Әхмәтйәнованың атаһы Миңлебулат Әхмәтйәнов 4 йәшенән әсәйҙән ҡалып, үгәй ҡулында ҡағылып-һуғылып үҫә. Ярлылыҡтың, етемлектең, батраҡлыҡтың бөтөн әсәһен татый. Граждандар һуғышы йылдарында үҙе кеүек нужа һурпаһын һемереп үҫкән ағалары бер-бер артлы, кем өсөн һуғышҡандарын да аңламайынса баштарын һала. Шуға Миңлебулат үкһеҙ етем тороп ҡала. Нәфисә исемле етем ҡыҙҙың хәле уныҡынан еңел булмай. Ҡыҙҙың ата-әсәһе ваба ауырыуынан бер-бер артлы донъя ҡуя. Нәфисәне өлкән апаһы үҙенә һыйындыра, шунда бала ҡарашып донъя көтөп 19 йәшен еткерә. 1928 йылдың йәмле йәйендә Миңлебулат бер нәмәгә лә ҡарамай ғаилә ҡорорға була. Йыраҡ ҡына бер ағаһы менән оҙон арба егеп ҡыҙ күҙләргә сығып китә. Унда һеҙгә ярлы ҡыҙҙар бар, тип Ябалаҡлы ауылына ебәрәләр. Ҡыҙҙарҙы ҡарап йөрөйҙәр, береһен дә оҡшатмай. Ярлы булһа ла күңел тигәнең бар бит әле. Шунан Нәфисәне ситән соландың тәҙрә итеп ҡалдырылған йомро уйымынан күрһәтәләр. Ап-аҡ йөҙлө, зәңгәр күҙле. Шунда уҡ ярата. Шунан бергә ултырып сәй эскәндәр 2 етем бала. Кәләшен арбаға ултыртып, Миңлебулат ауылына алып ҡайтып китә. Ошонан алып улар икәүләп 50 йылға яҡын ғүмер иткәндәр. Иң башта бер байҙың мунсаһын алып өй һалып сығалар. Шунда 12 бала донъяға килә. Ана шул сабыйҙарҙың береһе Рәсимә була ла инде. Бала саҡтан Рәсимә артистка булырға хыяллана. 1-нсе һанлы интернет-мәктәптә уҡығанда Гөлли Мөбәрәкова Башҡортостан телевидениеһы эргәһендә ойошторған балалар студияһында шөғөлләнә. Күренекле артистка йәш ҡыҙыҡайҙы тамашасылар кинәнеп тыңларлыҡ, матур итеп һөйләшергә өйрәтә. Күп тә үтмәй Рәсимә телевидениела балалар тапшырыуҙарында ҡатнаша башлай. Йәнә тағы бер һөнәр була уның баласаҡ уйҙарында. Журналист булып эшләгеһе килә. Яңы гәзиттән аңҡып торған типография буяуының еҫенә тиклем ярата ул. Шиғырҙар сығара, гәзиткә мәҡәләләр яҙа. Бер ваҡыт класта кем булырға тигән альбом сығаралар. Һабаҡташы Урал Ураксин Рәсимәнең башын Пушкиндыҡына оҡшатып төшөрә лә аҫтына «Әхмәтйәнова шағирә була» тип яҙып ҡуя. Әммә яҙмыш үҙенсә хәл итә. Артистлыҡҡа барам тиһә, документтарын тапшырырға һуңлаған булып сыға. Шуға Башҡорт дәүләт университетының филология факультетына уҡырға инә. Бында ла студент театрында уйнап, концерттарҙа ҡатнашып йөрөй, ижадты ла ташламай. Әммә 4-нсе курста Дәүләкәнгә педагогик практикаға барғас, балаларҙың «апай» тип үлә яҙып тороуы, хушлашҡанда вокзалға төшөп илап оҙатып ҡалыуы уҡытыусы һөнәренең ни тиклем рәхмәткә солғанғанын күрһәткәндәй була. Эшеңде яратып башҡараһың икән, кешеләргә ни ҡәҙәр яҡшылыҡ ҡылырға мөмкин. Университетты тамамлауға, ҡасандыр уға шағирәлек юраған класташы, Мәскәү архитектура институтын тамамлаған йәш архитектор Урал Ураксин менән ғаилә ҡороп ебәрәләр.
2 йәш белгес Сибай ҡалаһына юллана. Рәсимә Урахсинаға унда педагогия училищеһында уҡытыусы эшен тәҡдим итәләр. Буласаҡ уҡытыусыларҙы уҡытыу, улар менән бергә мәктәптәргә йөрөү, төрлө уҡытыусыларҙың эш алымдары менән танышыу, өлкән коллегаларының ни тиклем тырышыуҙарын күреү уға был һөнәрҙең арбағас тәрәнлектәрен, сикһеҙ мөмкинлектәрен аса. Ә инде тәүге студенттары уҡыуҙы тамамлап эшләй башлағас, уларҙың һаман кәңәш һорап мөрәжәғәт итеүҙәре, рәхмәттәре уны тулыһынса уҡытыусы итеп формалаштыра. Һөнәремдең татын тойорға миңә уҡыусыларым өйрәтте, улар мине уҡытыусы итте. Республиканың ҡайһы ғына төбәгенә барһам да, берәй уҡытыусы осрай, килеп ҡосаҡлай, хәбәрен һөйләп туймай, ҡунаҡҡа саҡыра, тип әйтә ул педагогик эшмәкәрлеге тураһында һөйләгәндә. Сибай педагогия училищеһында 18 йыл уҡытып, 4 төркөм тәрбиәләүгә өлгәшә Рәсимә Миңлебулат ҡыҙы. Ошо осорҙа драма түңәрәктәре алып бара. Үҙенең остаздарынан уҡытыусы ниндәй булырға тейешлеген һеңдереп үҫкән белгес, һөнәренең дәрес биреү менән генә сикләнмәгәнен аңлай, йөрәге менән тоя. Шуға ла уның уҡыусылары араһында шағирәләр ҙә байтаҡ. Улар уның һәр хәрәкәтендә уҡытыусы булып ҡалыуын, һәр дәресенә ижади ҡарауын һоҡланып иҫкә алалар. Рәсимә Миңлебулат ҡыҙы уҡыусыларын үҙ балаһылай күреп, йөрәгенә яҡын алып, яратҡан уҡытыусы. Урахсина уҡыусыларына белем биреп кенә ҡалмай, ә тормошта кәрәкле кәңәштәр, ижади һорауҙар биреп тә тәрбиәләй. Студенттар менән бергә Ырымбурға Карауан һарайға ла, Учалы районына Муса Мортазин төйәгенә лә барып ҡайталар. Башҡортостандың атҡаҙанған уҡытыусыһы исемен Рәсимә Урахсина ана шулай йылдар дауамында фиҙаҡәр хеҙмәте менән ҡоя. Сибайҙа эшләгән йылдарында ул йыл уҡытыусыһы конкурсында ҡатнашып, финалға сыға һәм һөйкөмлөлөк өсөн номинацияһында билдәләнә. Педагогия училищеһында эшләгән осорҙа уҡытыусы Рәсимә Урахсина ай һайын дәрестәренә әҙиптәрҙе саҡыра. Тере яҙыусы менән аралашыу уҡыусыларға ниндәй йоғонто яһағанын ул бала сағынан белә. Бары тик матур әҙәбиәт, эстетика аша ғына йәш кешене тормошта ныҡлы аяҡҡа баҫырлыҡ итеп тәрбиәләп булғанын яҡшы аңлай. Башҡортостандың бер төркөм егет-ҡыҙҙары Мәскәүҙең Щепкин исемендәге театр училищеһына уҡырға ебәрелә. Рәсимә Урахсина башҡорт сәхнәһе теле дәрестәрен бирә уларға. Щепкинсылар әйтеүенсә, Рәсимә Миңлебулат ҡыҙы унда уларға уҡытыусы ғына түгел, атай-әсәй ҙә, серҙәш тә, терәк тә була. Актриса Гөлнара Айтбаева. Рәсимә Миңлебулатовна байрамдарҙа ҡунаҡҡа саҡырып һыйлап, көндәлек тәрбиәһе, кәңәштәре менән ярҙам итте тип хәтерләй Мәскәүҙәге студент йылдарын. Баш ҡалағы мөхитендә юғалып ҡалмайынса үҙеңде ҡуя белеү, мәҙәниәтле итеп тотоу, Башҡортостан вәкиле икәнеңде онотма кеүек изге төшөнсәләрҙе тәрбиәләү бурысы тап республиканан килгән уҡытыусы елкәһенә төшә. Лайыҡлы атҡарып сыға ул был бурысты. Шуны өҫтәп әйтергә кәрәк. Рәсимә Урахсина уҡытыусы булараҡ телдең киләсәге өсөн яуаплылыҡ тойғоһон ғүмере буйы тойоп йәшәй. Шоңҡар журналына интервью биргәндә: «Эйе, мин башҡорт йәмғәттәрен ойоштороуҙа ҡатнашманым, сөнки ваҡытым етмәне. Ләкин башҡорт әҙәбиәте буйынса уҡыусыларыма мөмкин тиклем мәғлүмәтте биреп, йомро йомғаҡ һымаҡ итеп ҡулдарына һалырға тырыштым. Һәр яңы исем, яңы әҫәр менән таныштыра барҙым. Телдең киләсәге өсөн борсолоуын йәнә бер миҫалда күрәбеҙ. Мәскәүҙә сит мөхиттә Щепкинсыларҙан махсус комиссия төҙөтөп, башҡорт теленән имтихан бирҙерҙе Рәсимә Миңлебулат ҡыҙы. Институт тарихында ундай имтиханның булғаны юҡ, тип уҡыу йорто етәкселеге ризаһыҙлыҡ белдереп маташҡас, башҡорт театрына эшкә ҡайтырға тейеш булған студенттар нисек инде башҡорт теленән дәүләт имтиханы тапшырмаһын, аңлай алмайым, ти. Уңышлы фәнни-педагогик эшмәкәрлеге менән бер рәттән Рәсимә Миңлебулат ҡыҙы әҙәби ижад менән дә әүҙем шөғөлләнде. Ул балалар әҙәбиәте һәм драматургия өлкәһендә ижад итте. Талантлы әҙиптең моңло, әсәлек наҙы менән һуғарылған шиғырҙарында композиторҙар Салауат Низаметдинов һәм Әлфиә Зиннурова кескәйҙәр өсөн бер нисә тиҫтә йыр яҙған.
Рәсимә Ураксинаны балалар донъяһынан башҡа күҙ алдына килтереп булмай. Шиғырҙарын уҡып, булмышы менән ихлас, мөғжизәләргә ышаныусы, һәр ҡояшлы иртәгә шатланып, тирә-яғына йәм өҫтәп йәшәүсе сабый күңелле кеше икәнлеген тояһың. Уның шиғырҙары шуға ла балалар теле, балалар күңеле, кисерештәре, хыялдары, шатлыҡтары, көйөнөстәре менән туп-тулы. Рәсимә Ураксинаның һәр китабына балалар өсөн ихлас яҙылған төрлө жанрҙағы әҫәрҙәре тупланған. Ул шиғырҙарында балаға үҙенең тәбиғәттәге иң мөғжизәле йән эйәһе булып, донъяны йәмләп йәшәүсе зат икәнен аңларға ярҙам итә. Әкиәттәре, пьесалары, тәржемәләре лә бала телле, бала йөрәкле. Китаптары аша бәләкәс дуҫтарына туған телде тыңларға, йырҙарын йырларға, әкиәттәрен һөйләргә ҡуша. Донъяла иң ғәзизе, иң ҡәҙерлеһе, иң мөғжизәлеһе тел икәнлеген еткерә. Туған телдең кеше өсөн йыуатыусы ла, илатыусы ла, йылытыусы ла, үҫтереүсеһе булыуын, кешегә телдең һулаған һауалай, эскән һыуҙай, ейгән ризыҡтай кәрәклеген әйтә. Туған телле кеше генә бәхетле булып йәшәй, ти ул. Шиғырҙарында матурлыҡ та, изгелек тә, яҡшылыҡ та, батырлыҡ та, йомартлыҡ та, ихласлыҡ та, инсафлыҡ та, сабырлыҡ та, зирәклек тә бар. Бала был шиғырҙарҙа тәмле, һәйбәт, өлгөр, өлөшлө, уңған, етеш, шулай уҡ әсәйле, атайлы, олатайлы, өләсәйле, апайлы, ағайлы, һеңлеле, ҡустылы. Хатта исемле лә, сөнки уның халҡыбыҙҙың матур исемдәренә аңлатма биргән шиғырҙары ла байтаҡ. Айнур, Илнур, Азамат, Рауил, Йәмил, Мостафа, Салауат, Әбйәлил, Әлфиә, Гөлназ һәм башҡалар. Шиғырҙары аша балалар донъяны ла танып белә. Бында Балан да, Бөтнөк тә, Йәсмин дә, Умырзая ла, Томбойоҡ та, Ҡуҙғалаҡ та, Балтырған да, Ҡайын да, Имән дә, хатта Ҡабаҡ та бар. Әйтергә кәрәк, был шиғырҙарҙың байтағына йырҙар яҙылған. Мәктәп уҡыусылары Рәсимә Ураксинаның Салауат, Султан, Олатайым миҙалдары, был минең тыуған ерем йырҙарын яратып башҡаралар. Алты йәштәр юлдан ҡайтһа. Ауыл уртаһында балҡып бер өй күренә. Ишек асып саҡыралар уның түренә. Олатай өләсә өйө, ҡотло, нурлы ул. Әкиәттәй мөғжизәле, серле, йырлы ул. Һағынып ҡайта балалар ошо төп йортто. Иман, бәрәкәт тиергә, өҫтәргә ҡотто. Ҡурай. Теҙелешкән ҡурайҙар, унда кемдәр уйнайҙар? Күпте күргән, күҙе юҡ. Бер кемдән дә сере юҡ. Ауыҙы бар, һүҙе юҡ. Тауышы бар, теле юҡ. Таҡыя баш, ҡурайҡай, ҡайҙа үҫтең, ҡайҙарҙа? Йәй буйына моң йыйып, киптең көҙгө айҙарҙа. Ҡурай тажы түңәрәк, эшләпәһе түңгәләк. 70 кенә энәһе, 70 кенә төймәһе. Бер таждан нисә ҡурай, үҫәм тейеп, һүҙ һорай. Ҡумыҙ. Ҡыҫтырылған ҡумыҙҙар, гүйә ваҡ-ваҡ ҡуңғыҙҙар. Заһретдинов ҡумыҙы, балҡый донъя йондоҙо. Ҡумыҙ сиртә белгәндең йырлап тора ҡумыҙы. Ҡумыҙ сиртә бармаҡтар, бейеп китә аяҡтар. Бәбдер-бәбдер, бдиң-бдоң, бигерәк дәртле моңоң. Бәбдер-бәбдер, бдиң-бдоң, кит ниңә ялҡауландың?
Қиын бит ҡумыҙсыға, бейергә төш ҡаршыға. Гармун. Илай, йырлай, көлә ул, төймәләре һулда уң. Күңеле моңлылардан ағыла, иреттә моң. Бармактарҙы йөрөтә, дәртләндерә, бейетә, һөйөү телендә һөйләй, һағыш шатлыҡты көйләй. Ҙур сәхнәләрҙе иңләй, йөрәкте өҙөп иңрәй. Моңға кәрәкмәй талмас, оҫтаның ҡулы талмаҫ. Скрипка. Скрипка затлыҡай, өне моңо татлыҡай, нескә генә биллекәй, зауыҡ тулы еллекәй. Моңо үҙәккә үтә, заман һағышын һүтә. Сыңғыҙ Ханнанов уйнай, илдәр, ҡалалар буйлап, башҡорт моңон тарата, донъяныҡын ярата. Паганиниға етһен, уны дан, шөһрәт көтһен. Ишек алды батшалыҡ. Ишек алды батшалыҡ. Һибелде барса халыҡ. Унда ҡыҙыҡ уйындар, унда ҡыҙыҡ йыйындар. Сер тулған һәр мөйөшкә, мөғжизәләр өлөшкә. Тауыш килә һәр яҡтан, шырыҡ-шырыҡ көлөшкән. Ишек алды ҙур майҙан, ҙур ҡояштан, ҙур айҙан. Мең төрлө уйын бара, уйлап сығарып, ҡайҙан? Балалар сәхнәһе өсөн яҙылған «Йомро-йомро ер шарым», «Бүре башы 12», «Сыңҡылдаҡ севен» әҫәрҙәренән тәүге икеһе Сибайҙа Сулпан балалар театрында ҡуйылһа, һуңғыһы Мостай Кәрим исемендәге Милли эштәр театрында тамашасы хөкөмөнә сығарылды. Был әҫәрҙәр уны балалар психологияһын яҡшы белгән драматург итеп танытты. Рәсимә Ураксина шулай уҡ Найденовтың «Ванюшкиндың балалары», Мольерҙың «Дон Жуан», Шекспирҙың «Ромео һәм Джульетта» һәм башҡа сәхнә әҫәрҙәрен башҡортсаға тәржемә иткән. Мәскәүҙә Щипкин исемендәге юғары театр училищеһында башҡорт студияһы ҡыҙҙарын һәм егеттәрен уҡытҡанда тел-мәр оҫталығы, тәржемә нескәлеге, театр донъяһы тураһында китап яҙырға өлгөргән ул. Сантиметрға тиклем булыуы ихтимал. Ҡанатһыҙ, ҡарыҡай, кеше менән үҙ йәшәргә хыяллана. Нәмнәнде быҙа, тәмле йылыта, микроб тарата. Ә һеҙ көслө, иреклеүсә теллектәһе. Хәбәрсе почтальон, ығыҙ-ығыҙа, көтөлмәгән хәлдәргә тарыға, мыйығы алтынны, майлағына тота, өйләнмәгән, мейеш ҡайын бала сығара.
2015 йылдың декабрендә республиканың һуҡырҙар өсөн махсус китапханаһында Рәсимә Ураксинаның «Тыуған ерем, торған ерем» исемле китабы донъя күрҙе. Ул 2 форматта, Braille шрифты менән һәм электрон вариантта башҡорт һәм урыҫ телдәрендә баҫылған. Китапты нәшер итеү Башҡортостан Республикаһында Рәсәй милләтенең берҙәмлеген нығытыу һәм халыҡтарҙың этно-мәҙәни үҫеше дәүләт программаһы буйынса ғәмәлгә ашырылған. Йыйынтыҡта шиғырҙар, хикәйә һәм пьесалар тупланған. Рәсимә Ураксина тап балалар әҙәбиәте буйынса кандидатлык диссертацияһы яҡлаған ғалимә лә. Уның яҙғандары башҡорт халҡының боронғо йолаларын, милли асылыбыҙҙы өйрәнеп яҙылған әҫәрҙәр. 1995 йылда яҡлаған ул «Башҡорт балалар әҙәбиәтен формалаштырыуҙа фольклорҙың роле» тигән фән эшен. Сивай педагогия училищеһендә Рәми Ғарипов исемендәге Республика башҡорт гимназия-интернатында эшләгәндә лә Рәсимә Минибулат ҡыҙы Башҡортостаныбыҙҙың ғына түгел, сит өлкәләрҙән йыйылған балалар менән бергә төбәк йолаларын өйрәнә, ҡыҙҙарҙы һәм малайҙарҙы үҙҙәре йәшәгән яҡтың традицияларын, башҡорт халҡының боронғо фольклорын хөрмәт итергә өндәй. Ошо уҡ эшен ул Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының мәктәпкәсә белем биреү педагогикаһы һәм методикаһы кафедраһында ла дауам итә. 1991-1994 йылдарҙа башҡорт балалар фольклорының 1-2 томдарын нәшер итеүгә өлгәшә. Әгәр ҙә Рәсимә Ураксина тураһында барлыҡ иҫтәлектәрҙе бергә туплаһаң, моғайын әллә нисә томлыҡ китап яҙырға мөмкин булыр ине. Сөнки ул бер генә кешене лә, олоһон да, кесеһен дә үҙенең иғтибарынан ситтә ҡалдырмаған. Ул бөтәһенә лә дуҫ, туған, серҙәш була белгән. Гәзит-журналдарҙан тапҡандарҙы тәҡдим итәбеҙ. Ҡәҙерле Рәсимә Булатовна, һеҙ Өфөгә киткәс ныҡ ҡыйын, сөнки төркөм етәксеһе лә, уҡытыусы ла, әсәй ҙә, әхирәт тә булып, уҡыу йылдарында беҙҙең иң яҡын кешебеҙгә әйләндегеҙ. Минең өсөн иң эстә ҡалғаны һеҙҙең өйөгөҙгә барып алма бәлеше ашау булғандыр. Саҡырғас та төркөмөбөҙ менән иң һәйбәт кейемдәребеҙҙе кейенеп, биҙәнеп, төҙәнеп һеҙгә ҡунаҡҡа килдек. Ауыл балаларына уҡытыусының өйөнә барыу әллә нисек ҡыҙыҡ ине. Мин ғүмеремдә беренсе тапҡыр шунда телеңде йоторлоҡ тәмле алма бәлеше ашаным. Беҙ һеҙҙең өйөгөҙҙө энәһенән ебенә тиклем тикшерҙек. Уҡытыусы өйө шулай матур була икән тип уйлап ултырҙык. Әлбиттә, һеҙҙең дәрестәрегеҙ ҙә онотолмай. Беҙҙе күберәк ижади эшләргә өйрәттегеҙ. Әллә күпме шиғырҙар, әкиәттәр, хикәйәләр яҙҙык. Ауылдарҙан фольклор материалдарҙы йыйҙык. Барыһы өсөн дә рәхмәт һеҙгә, ҡәҙерле уҡытыусым, тип һөйөклө уҡытыусыһына йылы һүҙҙәрен еткерә Йылайыр ауылында эшләүсе уҡытыусы Рәсимә Саттарова. Мин Рәсимә Ураксинаны 40 йылға яҡын беләм, тип яҙа үҙенең иҫтәлектәрендә драматург Наил Ғәйетбай. Рәсимә әҙәбиәткә балалар шағирәһе булараҡ килде. Әммә әкренләп ололар өсөн дә матур-матур шиғырҙар яҙа башланы, китаптар нәшер итте. 90-нсы йылдарҙа Сибайҙа Сулпан балалар театры күп кенә яҙыусыны драматургияға йәлеп итте. Улар араһында Рәсимә лә бар ине. Хәтеремдә тәүге пьесаларын тотоп миңә килгәйне. Кәңәштәремде әйтеп төҙәттерҙем дә театрға тәҡдим иттем. Беренсе премьераһынан һуң Рәсимә ҡанатланып китеп тағы бер нисә пьеса яҙып ташланы, сәхнәгә ҡуйҙырҙы. Драматург булырға уның бар мөмкинлеге бар ине. Әммә Рәсимәнең төрлө яҡҡа тартҡыланыуы, бер юлы бик күп эш башҡарырға тырышыуы драматургияға ныҡлап тотонорға форсат бирмәне. Бигерәк тә балалар фольклорын өйрәнеүгә күп көс һалды ул. Был эште Сибайҙа йәшәгәндә үк башлағайны. Үҙенә генә хас мөләйемлек, эске мәҙәнилек, итәғәтлек, яғымлы тауышы менән Рәсимә Ураксина күптәрҙең һөйөүен яулай. Уны халыҡ башлыса балалар яҙыусыһы булараҡ танып белә. Ул ижад иткән шиғырҙар моңло, әсәлек наҙы менән һуарылған. Шиғырҙарына 40-тан ашыу йыр яҙылған. Уларҙың күптәре Тамыр балалар һәм үҫмерҙәр телеканалында киң файҙаланыла, тип Башҡортостан телеканал студияһы иҫтәлектәре менән уртаҡлаша. Рәсимә Ураксинаның донъя күргән китаптары: Тәтәй ҡалаҡ баҙарҙа 1992 йылда, Тәмле-тәмле тәмлекәс 1996 йылда, Йомро-йомро ер шарым 2001 йылда, Бәпес ҡоймағы 2005 йылда, Башҡортостаным, йәннәтем 2010 йылда, Беҙҙә байрам тамаша 2012 йылда һәм Тыуған ерем, торған ерем 2015 йылда. Максим Горкийҙың билдәле бер фекерен иҫкә төшөрәйек.
Халык ижады белеменә эйә булмаган яҙыусы насар яҙыусы. Халык ижады эсендә сикһеҙ байлык ята, һәм намыҫлы яҙыусы уларға эйә булырға тейеш. Яҡташыбыҙ үҙ эшенә намыҫ менән ҡараған тип ғорурланып әйтә алабыҙ. Рәсимә Миңлебулат ҡыҙы киң ҡарашлы, матурлыҡҡа, тормошҡа ғашиҡ йән, күп яҡлы талант эйәһе ине. Республика өсөн уҡытыусылар кадрҙары әҙерләүгә тос өлөш индерҙе. Башҡорт халҡының балалар фольклорын өйрәнде һәм фән кандидаты диссертацияһын яҡланы. Әҙәби эшмәкәрлек менән шөғөлләнде һәм шиғри йыйынтыҡтар баҫтырҙы. Бер нисә йыл буйына Мәскәүҙә йәшәп, Щепкин училищеһының театр факультетында белем алған Башҡортостан егеттәре һәм ҡыҙҙары төркөмөнә башҡорт теле нескәлектәрен төшөндөрҙө, сәхнә теленә өйрәтте. Бөгөн улар барыһы ла республика театрҙары сәхнәһендә уңышлы эшләп йөрөй. Ошо фиҙакәр хеҙмәттәре өсөн Рәсимә Ураксинаға 1990 йылда СССР-ҙың халыҡ мәғарифы отличнигы, 1991 йылда БАССР мәктәптәренең атҡаҙанған уҡытыусыһы, 2007 йылда Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре исемдәре бирелде. Ысынлап та, ғүмер юлының һәр баҫҡысында, һәр һүҙе һәм эше менән Рәсимә Ураксина йәш быуынды ғына түгел, һәр ҡайһыбыҙҙы яҡтылыҡҡа, белемгә, изгелеккә, матурлыҡҡа әйҙәне. Шуға күрә уның ер йөҙөндә үҙе менән аралашҡан һәр кешенең күңелендә ҡалдырған яҡты эҙе беҙҙең өсөн тормош маяғы булыр тип ышанғы килә. Тәгәрмәстә иҙеп китте уны, ямғырҙарҙа ергә һырышты. Көлөп торҙо туҙан күмгәндә лә, шулдыр инде тормошта. Юлға сыҡмаһам да, гел юлдамын, яҙмыш алға ҡуя алдамын. Иҙелһәм дә күңелдәрем сатнап, бушдан маҡтауҙарға алданмам. Өҙөп китте берәү таш япрағын, тамырында